In and around the Philippines is very, very difficult to forecast. When we have a flight day, typically we wake up around 1 a.m. and we make sure that the conditions are looking good for us to complete our mission. You know, if there's bad weather in the region, we might consider delaying takeoff or not flying at all. If the weather is not appropriate for us to take off in, if the weather is not going to be appropriate for us to land in, or if the weather where we want to sample isn't what we're looking for that day, we can choose to cancel the flight that morning. It's important to get the right conditions for the aircraft to fly in so they can optimize their sampling strategies. Generally, we've been giving the go-ahead, but occasionally we have had circumstances where it just was obvious that we weren't going to be able to meet our flight objectives and we could send everybody back to bed. But by 2:30 in the morning, we have to give a go, no-go decision to the entire science team to hop into the buses and come to the airfield and get the airplane going. The power comes on the plane 3 hours before we take off, and certain instruments have to be in there 3 hours before takeoff to get their instruments calibrated, get their instruments set up and ready to go, and it takes them 3 whole hours just to make sure that the flying laboratory has all of its instruments working. So to pre-flight the aircraft, we want to get a good look at the entire aircraft from top to bottom to make sure it's ready to go and ready to fly safely for everybody that's going to be on board. So we'll look up in all the flap wells, we'll look at the landing gear, we'll check the brakes, we'll check the lights, we check the props for any leakage or for any for chips or any damage of any kind. We look over the fuselage as a whole. We look for missing pieces, we look for anything cracked or anything just that's going to be unsafe in general. At that time, I'm in the operations room talking with the pilots and the flight scientists, going over what our mission is today, what we're going to sample. And we have to tell the pilots, this is the weather you're going to be flying into today, and this is what you need to be aware of when they're actually flying the plane today. Doors close at about 5:15 in the morning, and the plane is in the air by 6 a.m. Before takeoff checklist is complete, you are cleared to line up and wait, runway 2. Up and wait, copy. 1077. 1077. All right, brakes coming on. Hitting on. Rotate. So after the plane takes off, I monitor the status of the aircraft, the location, making sure everything is working between ground control and operations on the flight. The plane stays in the air anywhere from 8 to 9 hours, returning at about 3 o'clock in the afternoon. And 9-hour flights are quite long, but because we're out there for so long, we can get so many good samples on different clouds. It allows us to really examine the evolution of clouds throughout a day, even with 9-hour flights. We'll also send up satellite imagery to the flight scientists so they can know where they want to study. You know, they might want to deviate off the course that we planned for them to sample different types of clouds or aerosols. ไปวี่แววนะคะสำหรับการหายตัวไปอย่างปริศนาของน้องต่อเด็กชายในวัย8 เดือนนี่เรียกว่าตำรวจมืด8 ด้านก็จะพูดอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะหลักฐานอะไรมันดูแบบว่ายังเบลอๆอยู่เลยและพ่อกับแม่เองก็ยังคงให้การวกวนอยู่แต่ว่ามีพลเมืองดีมาแจ้งข่าวนะคะบอกว่าเจอผู้ชายคนนึงอุ้มเด็กคล้ายน้องต่อขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปยังนครปฐมนะคะเนี่ยคือจริงๆแล้วคดีนี้นักข่าวของเราทีมข่าวช่อง8น้องเพลงณชาหนองพงก็ติดมานะคะหลายวันละรวมเวลาเนี่ย12 วันแล้วนะคะเพื่อตามหาน้องต่อค่ะหายตัวไปอย่างปริศนาเหลือเกินไม่พบวี่แววเลยคือเมื่อเช้าเนี่ยน้องเพลงทีมข่าวก็เดินทางไปยังบ้านพักของคุณพ่อคุณแม่น้องต่อนะคะก็ทั้งคู่กำลังจะเตรียมตัวออกจากบ้านเพื่อเดินทางไปยังสภ.บางหลวงตำรวจเรียกสอบเหมือนทุกวันแล้วค่ะทั้งคู่ก็เครียดเลยนะเพราะว่านี่ไม่ได้ทำมาหากินแล้วนะคะไปสน.กันเป็นว่าเล่นไปทุกวันเหนื่อยล้าเห็นได้ชัดเลยล่ะบอกตำรวจถามเหมือนกันทุกวันว่าเห็นลูกก่อนหายไปตอนไหนยืนยันว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ได้บอกตำรวจไปนั้นพูดความจริงไปหมดไม่เคยพูดโกหกเลยค่ะในความมืด8 ด้านนั้นคุณผู้ชมมันก็มีข้อมูลเข้ามาหน่อยนึงนะเห็นว่าล่าสุดมีพลเมืองดีไปแจ้งเบาะแสให้กับผู้ใหญ่บ้านหมู่6ที่หินมูลบางเลนนครปฐมนะคะว่านางสาวสุนิสา
พาน้องก็คือนักข่าวเราอยู่ตรงพื้นที่แล้วใช่ไหมก็มีพลเมืองดีเนี่ยคือนางสาวสุนิสาเนี่ยพาน้องเพลงลงพื้นที่ไปดูจุดที่พบมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยคันนี้เลยนะคะคือพลเมืองดีเขาบอกว่าเห็นผู้ชาย2 คนน่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตรงกลางมีเด็กกึ่งนั่งกึ่งนอนแต่ไม่เห็นหน้าตัวขาวๆส่วนคนขับรูปร่างท้วมๆสวมเสื้อแขนยาวคอปกสีดำใส่เกงขายาวคนซ้อนรูปร่างสูงโป่งผิวดำกางเกงขาสั้นเท่าเข่าและทั้งคู่เนี่ยคือไม่สวมหมวกกันน็อกนะคะเดี๋ยวให้พลเมืองดีท่านนี้เป็นคนเล่าเหตุการณ์เลยค่ะเชิญค่ะนั่นน่ะพอเขาจอดพี่ก็เลยไปก่อนแล้วคนข้างหลังที่พี่เห็นสีหน้าท่าทางเขาเป็นยังไงบ้างคะพี่สีหน้าท่าทางเขาไม่ค่ะปกติเลยใช่พี่ดูรูปนี้หน่อยมีความคล้ายไหมคนขับเนี่ยท้วมขนาดนี้ไหมประมาณนี้แหละแต่ว่าหน้าพี่จำไม่ได้หรอกใส่เสื้อยังคนขับเนี่ยพี่ว่าอยู่มัน40 เกือบ 50อ่ะค่ะแล้วเธอยังบอกด้วยนะตอนนั้นได้แต่สงสัยว่าอ้าวดึกดื่นพาเด็กมาขี่มอเตอร์ไซค์ทำไมเนี่ยนั่นแหละค่ะแล้วก็ช่วงที่สวนกัน2 คนคล้ายตกลงกันเรื่องเส้นทางอยู่เห็นคนซ้อนชี้นิ้วไปทางบางเลนแต่ไม่ได้เอะใจอะไรก็ขี่รถผ่านไปไงจนกระทั่งเห็นข่าวเฮ้ยคุณน่ะเด็กคนนี้นึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นได้ตอนขี่รถสวนกันน่ะตำรวจแบ่งกำลังไป3 กลุ่มแล้วนะคะกลุ่มแรกในลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านตามหาเบาะแสตามคำบอกของพลเมืองดีค่ะกลุ่มที่2ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็ตำรวจกลุ่มที่3เนี่ยไปตรวจสอบเส้นทางการเงินกับโทรศัพท์ของคนในครอบครัวทุกคนเลยนะคะเรียกว่า12 วันแล้วความคืบหน้ายังคงน้อยมากสำหรับคดีนี้ค่ะใช่ครับข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง Scientists doing the observations. That means that we have to make sure that there's enough infrastructure to support deploying an aircraft in these faraway places. Campaigns like this are very difficult because involve different cultures, different time zones. Daytime's here, is nighttime back home. So people are away from their families is stressful, but everybody's handling really, really well. And it's been a great, successful campaign so far. Here, no day has been the same. Every day has been different. So the exciting aspect of field work is that you actually get to see how the data is collected. You're not just sitting at a computer back, at least for me in Illinois, and I don't know how this data was collected. Some days I'm sitting on a plane dropping dropsons out of the back of the plane. Some days we're working on the dropson system. Every day is just so different here than what it is at home. Field campaigns are important for students, not just because they can see where data comes from, but they're going to create friendships that will last them the rest of their lives. If any graduate student or scientist has the opportunity to do field work, I highly recommend it. Being in the field has been an incredible experience. As a graduate student, I have learned so much from so many different people. It's been an incredible experience. We were actually very surprised because a lot of the scientists were giving us praise and were admiring us, were telling us that we're doing a good work, and hearing this from the people that you admire, the people you read on papers, the greats, so to speak, in this field, and then just to hear that from them is really inspiring and makes you want to just do more and pursue more in terms of your career. We're never going to stop exploring the unknown in air and space. We're not going to stop innovating for the benefit of humanity and inspiring the world through discovery. 22 will go down in the history books as one of the most accomplished years all of NASA's history
and missions, the golden age of space exploration. So much to look forward to in 23. Climate missions that will tell us about how our Earth is changing. Game-changing aeronautics developments with the 59 and the X-57, and the selection of the first astronauts to go to the moon in more than 50 years. And there's a lot more coming. There was a philosopher, a historian, someone who had a great grasp of the future named Carl Sagan, a scientist. And he said, exploration is in our nature. We began as one. ไปวี่แววนะคะสำหรับการหายตัวไปอย่างปริศนาของน้องต่อเด็กชายในวัย 8 เดือน Have lingered long enough on the shores of the cosmic ocean. We are ready at last to set sail for the stars. We have set sail for the stars. Now we're going to reach out to the unreachable stars. Hey, I'm Joy. At NASA, we pay tribute to the women in STEM who continue to lead the way for change in our society and culture. This March, we shine a spotlight, just a few, in honor of Women's History Month. Did you know human computers were a huge part of NASA's history? During her 34 years at NASA, Annie Beasley paved the way for women's rights by helping supervisors address issues such as gender, race, and age discrimination. And on the other side of the country, Helen Ling hired women computers who wanted to be in ไปวี่แววนะคะสำหรับการหายตัวไปอย่างปริศนาของน้องต่อเด็กชายในวัย 8 เดือนนี่เรียกว่าตำรวจมืด 8 ด้านก็จะพูดอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะหลักฐานอะไรมันดูแบบว่ายังเบลอๆอยู่เลยและพ่อกับแม่เองก็ยังคงให้การวกวนอยู่แต่ว่ามีพลเมืองดีมาแจ้งข่าวนะคะบอกว่าเจอผู้ชายคนนึงอุ้มเด็กคล้ายน้องต่อขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปยังนครปฐมนะคะเนี่ยคือจริงๆแล้วคดีนี้นักข่าวของเราทีมข่าวช่อง 8 น้องเพลงณชาหนองพง Create a new way to clean up toxic waste. Well, it's true. NASA environmental engineer Jackie Quinn was hit by inspiration in the cafeteria when she came up with an invention to clean up contaminated water and soil, all thanks to a drinking straw. Houston, do you copy? In 2001, Ginger Carrick became the first non-astronaut capsule communicator, aka the person who relays information from mission control to astronauts in space. 4 years later, Ginger became NASA's first Hispanic female flight director. From politics to science, pioneers to engineers, women are making history every day. And that is worth celebrating. March is Women's History Month.